Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona tur nos fiel oyentenan unda cu por ta riba e mundo aki bo ta scuchando e mensahe aki Dios bendiciona bo ricamente Dios halsa su rostro su cara riba bo bida y su paz y su misericordia alcansa bo Dios bendiciona bo ricamente bon bini un bia mas den programa aki e caminda y e berdad y nos ta bay sigui awe tambe den estudio di evangelionan nos ta na capitulo 14 Di Mateo, nos a wak ultimo bia Jesus ta kana riba laman. Awor nos be wak den Marcos. Nos a wak den Mateo kaba, nos a wak den Marcos i Juan kon nan ta relatá e e e kon nan ta bisa e milager grandi aki ku a akontesé den historia ku ta impaktá nos bida. Nos a toka un alabansa despues nos bin bèk ku bo den e estudio di evangelionan. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza foi mi corazón. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza foi mi corazón. Mi ta canta pa bo cu enter mi ser. Nave gloria cu bo merece. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Cant'e un te cu mi bisa. Merece. Merece alabanza. For di mi curason. Abo so, Señor. Merece tur e gloria. Merece alabanza. Foi mi curason. Mi ta canta pa bo, Señor. Duna mi gloria, Señor. Bendiciona, bendiciona ta bo nomber. Mi ta canta pa bo, Señor. Duna mi gloria. Cu bo so ta merece. Bendiciona ta bo nomber, Señor. Ata nos dilanti bo trono ki mi Dios. Nos Dios so merece tur e gloria. Tur lokual ku nos ta hasi riba e tera akí komo yu di Dios, nos ta hasié pa duna Dios e gloria, nos ta hasié pa obedesé Dios, nos ta hasié pa kumpli ku e gran mandamiento. Pero Dios meresé tur e gloria. Naturalmente, komo instrument den man di Señor, sierto lus ta kai riba nos, pero semper bai nos sa ku e lus ku ta emaná for di nos ta bini for di Dios Tata Todopoderoso. E so meresé tur e gloria. Den trabou sekular hopi bia hende buska pa hasi kariera, pa tin fama, tin bia nan ta hasi fout, nan ke rekonosé, pasobra nan sinti nan a pèrdè kara. Pero yu di Dios no. Yu di Dios kaminda e faya el a faya, e sa ku tur lokual ku nos realisá ta Dios ta hasiel den nos. Dios sigui benshoná bo rikamente. Ban den Markos kapítulo seis, versíkulo 45, kaminda nos ta wak Hesus ta kana riba laman. Manera den komienso m'a bisa kaba, nos a wak den Mateo 14, awor nos ta wak kiko Markos ta bisa i kiko Juan ta bisa. Pero primeramente bo hasi orashon pa Dios bendishoná bo bida i bendishoná mi bida e 20 minütnan aki. Tata, bo ta grandi i maravioso, Señor. Bo ta nos Tata, bo ta e Dios Todopoderoso. Abo a salba nos i a duna nos un spiritu di adopshon, Dios mio. Danki, Tata, danki, danki pa tur kos, Dios mio. Mira kada un den sintonia awe nochi, awe tardi, momento ku nan skucha e mensahe aki. Mi ta roga bo pa kada un di nan e momento ku nan skucha e mensahe aki, abo toka nan, Señor. Abo obra den kada kurason di un manera speshal. Abo konosé nesesidat di kada unu. Duna kada un su pan djawe, Dios mio. Den nòmber di Hesus mi ta roga bo, usa nos bosnan, Señor. Usa nos spiritu, Señor Dios mio, pa asina bo komuniká ku esun ku ta bai skuchando e mensahe aki i obra maravia den su kurason i den su bida, Tata. Tur e onra i gloria ta pa bo so, Señor. Amen. Hesus ta kana riba laman. Ban lesa Marko 6, versíkulo 45. I mesora el a manda su disipelnan bai den boto i bai su dilanti na e otro banda, na Betsaida, miéntras ku e mes tabata manda e multitut pa bai. Amen nos ta mira akinan kaminda Jesus a kaba di alimentá e 5000 nan. Amen. Anto kaminda el a manda e apòstelnan dilanti, mi sa ku por ta un strategia pa hende nan kere ku e tambe ta bai den direkshon ei. Anto el a despidí e multitut, ya, i despues el a bai hasi orashon un rat asina. Ban wak ke ta bisa ki bisa den versíkulo 46. I despues di a despidí di nan, el a bai na e seru pa hasi orashon. 47. I ora nochi a sera, e boto tabata meimei di laman, i e so a a keda na tera. Sí, bai. I ora ku el a mira ku nan tabata rema masha duru mes, pasobra bientu tabata kontrario, el a bin serka nan mas mas o ménos na e di kuater warda di anochi, kanando riba laman, i e kier a pasa nan forbei. Amen. Bo ta mira kinan koe ta bisa ku ora ku el a mira, el a mira nan. Dus, Hesus no tabata einan, pero e ta Dios. Dus e ta, komo ta bisa, omni, omnipresente. Dus e ta tur kaminda na mesun momento. Hesus ta kinan e momento ku huntu ku mi, abo ku por ta ta skuchando e ta e ta einan tambe. E ta tur kaminda. Dus e por a mira nan, el a mira nan den e difikultat. Hesus ta T'ei, Dios t'ei pa mira nos situashon, e sa di nos situashon, e ta semper huntu ku su kreashon. Ta su kreashon no ta konsiente di dje, ta su kreashon e ta entrega nan kurason pa e por biba den nan tambe. E ta ku nos, pero e por ta den nos tambe. Esei ta e siguiente paso. Dus el a mira nan ta pasando situashon difisil riba laman, anto el a kana riba laman bin serka nan. E ta sigui bisa. Ma ora nan a mir'é ta kana riba laman, Nan a kere ku tabata un spiritu, i nan a kuminsá grita, pasobra nan tur a mir'é i a keda yen di sustu. Ma mesora el a papia ku nan i a bisa nan, Tene kurashi, ta ami, no tene miedu. Amen. Meskos ku den Mateo tambe, aki nan ta bisa el a kana pasa nan, el a pasa nan forbei bai. Dus, ta kada un kos ku Hesus hasi tin un. Un meaning, tin un motibu, tin un signifikashon, tin algu ke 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 siña nos. El a hasi mira ta pasa nan bai. Wak el a mira, ta na tera orando, el a mira nan difikultat, ta p'esei el a sali kai riba laman pa bin seka nan pa bin yuda nan. Pero ora e yega serka kinan, Markos ta duna un detaye, e ta bisa el a kana hasi mira ta pasa nan bai. Ya, dus tur kos ke hasi tin algu den dje. Ey, un por kere, ey Hesus, ta komo ta pasa nos bai? Bo ta mira nos den difikultat aki? Ta depende bo konfiansa ku e persona, depende bo konfiansa ku Dios. Kon bo ta mira Dios? I nan a spanta, meskos ku Mateo ta bisa, nan keda un spiritu nan a mira. I Hesus di ku nan, Ta ami, yo soy, ami. Tene ánimo. Na 51 e ta sigui bisa. I el a bai den e boto serka nan, i bientu a stòp di supla. I nan a keda masha asombrá mes, pasobra nan no a siña nada dor di e milager di e pannan pa motibu ku nan kurason tabata duru. Amen. Wak e ta bisa kina nan? E ta bisa nan no nan komprondé nada. Nan a kaba mira mira un milager asina grandi. Kaminda tin mas ku 15,000 hende. Solamente sinku pan ta tin ku dos piská. Kon Hesus nan dilanti a ora na e Tata i e pannan aki a multipliká. Ora nan a bai ku nan makutu pa saka duna, ora nan duna un, nan wak den makutu ta bin dos èkstra. Nan bolbe duna un, ta bin tres èkstra. So, segun nan ta dunando, nan makutu ta yena. Beibel ta bisa, Duna i lo wòrdu duná na bo. Dus, nan a mira un milager asina grandi. Ta pa bo haña forsa i konfia ku den e siguiente situashon meskos ku lo a glorifiká Dios un promé, e ta hasi den di dos tambe. Nan kabe pas den milager grandi aki, nan ta subi laman, bientu ta bini, nan ta spanta, nan tin miedu, nan kier sa nan tin muri. Nan kabe mira algu asina grandi di Señor. Dios ta bolbe mustra nan algu grandi atrobe dor di kala riba laman bin. Hesus ta bezig ta build up, konstruí, build up ta konstruí nan nan fe. Build up ta construi, eh. Si ta bezig ta build up nan, nan fe. Di kada algu ku el a hasi, nan ta esunnan ku lo bai keda atras pa karga e evangelio. Nos bai na Juan kapitulo 6, versíkulo dieseis, tambe einan e ta papia mesun kos. Ban kuminsá lesa. Dieseis? Juan 6, dieseis. Awor, ora nochi a sera, su disipelnan a baha bai laman. I nan a bai den un boto i a kuminsá krusa laman pa bai Kapernaum. Ya a bira skur kaba i ainda Hesus no a bin serka nan. I laman a bira brutu pa motibu di un bientu fuerte ku tabata supla. Ora nan a rema mas o ménos sinku òf seis kilometer, nan a mira Hesus ta kana riba laman i ta aserká e boto, i nan a spanta mashá. Ma el a bisa nan, Ta ami, no tene miedu. E ora ei ku gustu nan a tum'é den e boto, i un bes e boto a yega na e lugá ku nan tabata bai. Bo ta mira ku ta den e Evangelio di Marko so, si mi no ta ekiboká, e ta bisa kaminda Pedro a bis'el, Si ta bo bisa mi bini. Ya, tin un motibu tambe dikon e den por ta sorta menshon'é. Amen. Dus mesun kos aki na un par di detaye kuantu kilometer nan a a bai un detaye ku e otro evangelionan no tin. Ban wak un otro tema den Mateo dieskuater ta relatá algun sanidatnan ku Hesus a obra. Mateo dieskuater 34. I amanesé den Mateo 14, 34. I ora nan a krusa, nan a yega na tera Geneserat. E ora ei, e hòmber ku di e lugá ei a rekonosé, nan a manda notisia tur kaminda den e distrito ei i a trese esnan ku tabata malu serka dje. Amen ke ta bisa nan ora yega na Genesaret, e ta bisa nan, nan a rekonosé. Di kiko nan a rekonosé? Boso no kòrda esei? Nan a rekonosé pasobra Genesaret tambe ta un stat banda di Gadara kaminda el a sana e hòmber endemoniá. Anto nan a rekonosé ku te i nan a manda notisia rònt e lugar ei alrededor i hende a trese e nan ku ta malu i nan a rog'é, amen, paske nan toka su mantel i tur ku a tok'é a wòrdu saná. Maravia loke Hesus tabata hasi. Presioso testimonio, presioso milagro ku a keda skirbí den e Palabra di Dios pa motivá nos fe. Pero bo ta mira tòg ku tin hende awendia ta ku e kosnan saka for konteksto. Ora ku bo ta haña iglesianan ku ta bin ku manto, nan sa manto di Hesus e ta, anto henter iglesia bai toka manto, toka manto di Hesus. Kua manto di Hesus? Kiko? Si ta manto di Hesus, mi ta kere na Israel e ta awor aki. Anto manto di Hesus lo tras di glas wardá pasobra si bo touch kuné lo ta kibra pasobra ta tur. Tur putri ta. Anto den man di Jesus pasobra e e e paña ku Jesus a haña ta un mantel di Herodes a dunele pa ku el a bisti. En fin, pero algu grandi akinan ku e tempu ei Jesus ta sana, Jesus ta toka, Jesus ta hasi milagernan grandi. Nos ta mira tambe den Markos seis, 53 ta papia di e mesun kosnan aki, Jesus sanando Esnan ku ta malu, pasobra ta p'esei el a bini, pa kita nos pikánan i pa kita nos enfermedatnan. I si nos ta keré pa salbashon, nos un kere Dios tambe pa sanidat. Marko seis, 53. I ora nan a krusa, nan a yega tera na Genasaret i nan a ankra. I ora nan a sali for di e boto, mesora e hendenan a rekonosé. I nan a bai rònt den henter e region ei, i tur esnan ku tabata malu nan tabata karga riba kama hiba na e lugá kaminda ku nan a tende ku e tabata. I unda ku el a yega, sea na un pueblito òf un stat òf kampo, nan tabata pone esnan ku tabata malu riba e plasanan i tabata rog'é pa nan djis mishi ku zòm di su mantel, i tur ku a mishi ku esaki a wòrdu kurá. Amèn, esei ta nos Dios, esei ta nos Hesus, p'esei nos ta sirbi Dios, nos Dios ta bibu, nos Dios tin wowo e ta mira, Nos Dios tin orea pa skucha nos, nos Dios tin nanishi por hole, nos Dios tin boka por papia, e no ta un pòpchi ku nos ta buta kaminda nos ke, ki ora ku nos ke. No, e ta goberná nos bida e momentu ku nos entregá nos kurason na dje. E ta un Dios ku konosé nos dolornan, ku konosé nos preokupashonnan. E ta un Dios ku por sana, e ta un Dios ku por salba, un Dios ku por hasi kosnan grandi. Amèn. Esei ta Hesus. Ta nos bon wak ora tambe den un otro tema, loke ta kontaminá hende. Ban den Mateo. Nos wak nan kon importante kurason di hende ta. Loke ta kontaminá hende. Mateo kapítulo diesinku. Mateo diesinku, versíkulo unu. Ban lesa. E ora ei algun fariseo i eskriba a bin serka Hesus for di Herusalèm, bisando, Pakiko bo disipelnan ta kibra e tradishon di e ansianonan, pasobra nan no ta laba man ora nan ta bai kome pan? I el a kontestá i a bisa nan, Pakiko boso mes ta kibra e mandamentu di Dios pa motibu di boso tradishon? Pasobra Dios a bisa, Onra bo tata i bo mama, i esun ku maldishoná tata òf mama, lag'é wòrdu matá. Amen tin hopi informashon aki den. Nos ta bai na esun ku ta mas sentral ku ta lokual ta kontaminá e hòmber. Pero akinan bo ta mira un diskushon entre fariseonan i Hesus. Nan ta nan ta asina mará na nan kustumber i tradishonnan ku nan keda trese algu insignifikante komo un diskushon, punto di diskushon serka Hesus, pasobra e disipelnan di Hesus ta ta kome sin laba man. Lei no tabata eksigí esaki pa ora ku kome laba man, ta kustumbernan ku nan a hinka den nan den nan religion, den nan kultura, den nan, sí, anto nan ta meskl'é ku sirbi Dios. Pues pa nan ta algu grave ku e persona no a laba su man, e ta kibra ku tradishonnan, e ta un falta, nan kin keda e parti spiritual. I Hesus a bisa nan, e ta eksortá nan, ya. E ta bisa kon nan ta buta mandamentu di Dios un banda pa tradishon. E duna e duna un ehèmpel tambe. Si Dios ta manda onra bo tata i bo mama, i esun ku maldishoná tata òf mama, mama lo tin pordon p'e. Wak ke ta bisa na sinku? Ma boso ta bisa, Ken ku bisa su mama òf su su tata òf su mama, Tur loke mi tin ku mi por yuda boso kuné a wòrdu duna na Dios, no tin mester di onra su tata òf su mama. Amèn. Dios, nan ta bisa kinan, Si bo ta un cuida bo mama o bo tata, si nan tin necesidad, nos no ta laga nan un banda tira, nan a cuida di nos, nos un haci nos bida, pero si tin mama cu tata den necesidad, tin cu bira lomba y wak, bira lomba y wak nan y cuida di nan. Pero ke fariseo nan ta bisa, si bo a duna e locual cu bo tin na Dios, bo no duna mama y tata nada. Anto akinan nan ta honrando nan mama i tata den e parti ei, pero nan ta kita esèn for dje hendenan, anto laga famia un banda. Ke ta sigui bisa? E bisa, I asina boso ta hasi e palabra di Dios bira inefektivo pa kousa di boso tradishon. Amen. Tradishon ta importante, regla ta importante. Nan mester dòrna e doktrina i no kita e doktrina. E palabra di Dios ta esun ku ta un permanesé. Tin kos ku nos ta introdusí, tin e ehèmpel ku mi por duna, ku nos ta introdusí pa kuida nos mes, pa sirbi Dios mihó. Pero nos no paga tinu pa e kosnan ei ku nos ta introdusí no invalidá e palabra, no no hasi e palabra sin forsa. Amèn. Wak nan shita ke ta bisa. Boso hipokritnan, ku rason Isaías a profetisá di boso, bisando, E pueblo aki ta onrá mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi. Amèn. Mas importante, ora nos sirbi Dios, Dios ke nos kompletamente. E ke nos kurason, e ke nos, e ke nos, e ke nos kurpa, e ke nos karni, e ke tur kos, ya. E ta bisa ku nan, nan ta onra mi ku nan lepnan, pero nan kurason ta leu for di mi. Nan ta bisa, Señor, Señor, nan ta bisa nan ta yu di Dios, pero nan lokual den deseo den nan kurason ta leu for di Dios. Versíkulo nuebe. I ta en bano nan ta adorá mi, siñando preseptonan di hende komo doktrina. I el a yama e multitut serka dje i a bisa nan, Tene i komprentende i komprendé, No ta loke ta bai den e boka ta kontaminá hende, ma loke ta sali for di e boka ta esei ta kontaminá hende. E ora ei e disipelnan a bin i a bis'é, Bo sa ku e fariseonan a sinta nan mes a sinti nan mes ofendí ora ku a tende e palabra aki? Ma el a kontestá i a bisa, Tur mata ku mi Tata selestial no a planta lo wòrdu ranká ku rais ku tur. Laga nan numa. Nan ta guia guiadó siegu di e siegunan. I siegu guia siegu, tur dos ta kai den buraku. Amen. E fariseonan asina mes ofendí ora Hesus a korigí. Di ku nan, No ta lokual ku ta drenta ta kontaminá, lokual ku ta sali for dje hende. Amen. Pasobra lokual ku ta sali ta sali for di kurason. I no ta lokual ku bo ta kome ta kontaminá bo, no lokual ku ta drenta ta kontaminá bo, lokual ku ta sali esei ta kontaminá bo. Bisando nan si nan kome ku man limpi si òf no esei no ta kontaminá nan nan bida. Ta lokual ku ta sali for di nan tin tin poder spiritual den e parti aki. I Señor ta bisa nan laga nan, nan ta siegu guiadó di siegunan. Tin ta p'esei ta importante tin hende ku tempu nan ta pèrdè nan nan scherpheid, nan agudez, ya nan ta scherpi mas i nan ta apseptá tur lokual ta rondó di nan, nan ta bira super fleksibel. Nos mester ta mas miserikordioso ku Dios ni ménos miserikordioso ku Dios, ya. Nos mester ta manera Dios ta. Akinan bon kla e fariseonan ta pretendé di ta sirbi Dios, Pero Hesus ta yama nan siegu i guiadó di siegu. Anto kinan wak ki ta bai splika e parti aki? I Pedro a kontestá i a bis'é, Splika nos e parábola aki. Versíkulo dieseis. I Hesus a bisa, Boso tambe ainda ta sin komprendementu? Boso no ta komprondé ku tur loke bai den boka ta baha bai den barika i ta wòrdu eliminá? Ma e kosnan ku ta sali for di boka ta bin for di kurason. I ta. Amen. E ta bisa ki nan tur lokual ku ta den boka ta sali bai den wc, den letrina, wc. Pues lokual ku bo ta kome no por kontaminá bo, ya, no por kontaminá bo, no por, e no tin nada di haber ku salbashon si òf no. Pasobra tin religion ku ta buta komementu un tòp, nan saka bukinan, ya, ta bon si bo ta un buki resèt, bo sa ki bo ta kushiná, so tin bia bo sa ki ta un kushiná. Pero abo relashon'é ku salbashon. I basa henter un religion riba komementu, Hesus ta deskart'é kinan i tin mas tempu ta deskartá esei. Anto ora ei, ku bo mandamentu, ku bo siñansa di hende, bo ta invalidá e Palabra di Dios. Ke ta sigui bisa? Pasobra for di kurason, 18, ma e kosnan ku ta sali for di boka ta bin for di kurason, i ta esei ta kontaminá hende. Ma lokual nos ta papia, lokual nos ta bisa, esei ta sali for di kurason, anto esei ta kontaminá hende. Lokual Beibel ta bisa, den abundansia di kurason, boka ta papia. Si konstantemente bo ta papia over sierto kosnan, pasobra den bo kurason nan ta, i esei ta kontaminá hende. 19 i 20. Pasobra for di kurason ta sali pensamentu malu, matamentu, adulterio, fornikashon, ladronisia, testimonio falsu, kalumnia. Esakinan ta e kosnan ku ta kontaminá hende. Ma kome sin laba man no ta kontaminá hende. Amèn. I tin hende a bisa ku Dios ta wak solamente kurason. Kurason ta e kos di mas malu ku tin, ta promé kos ku nos ta entregá Señor. Pero di kuando usa e kos, nan ta bis'é pasobra nan ke men nan kurason ta bon. Anto nèt e kurason ta e kos di mas malu ku tin. Ta p'esei Dios ta siña nos pa biba den spiritu, i kurason ta parti dje karni. Pero lokual ta sali di paden, amèn, promé un hende hasi un akto òf bisa algu òf kalumniá, so tene den su paden kaba, den su kurason ta yen di esei kaba. Tin bia kurasonnan ta wòrdu heridá. A tin kurasonnan, tin bia ta haña hende ku ta traha radio, ya, nan ta asina amargá. Anto ora bo skucha nan programa, nan ta, nan ta, nan ta edifiká e pueblo. Nan ta, den nan, for di nan kurason ta sali amargura, rabia, renkor. Anto hendenan asina no mester traha na radio. Si bo no ta ok ku bo mes, si bo no kurason no ta saná, si bo no por pordoná otro hende keseinan, bo tin nada nada di hasi na radio pa influenshá otro hendenan. Hendenan ku por perdoná nan famia, nan por, ta kos ta masha grave mes. Un kurason asina, tur lokual ku sali fo'i dje ta sali kontaminá, e ta sali ku un un aksènt, un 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 spiritu ku ta no edifiká pero ku ta kibra. E tempu a avansá, nos lo a kinan den siguiente programa nos lo a kon Marcos ta papia di e mesun tema aki. Kòrda nos tin nos página di MMM Bonaire riba YouTube, MMM Bonaire, bo ta bai den playlist i nan bo ta haña programa radial, bo ta haña tur e programanan aki i esunnan anterior dor di estudio di e evangelionan. Tambe tin otro mensahenan di den iglesia, pero bo ta haña esunnan di radio aki tur riba nos página MMM Bonaire. I si bo tin kualker pregunta manda un WhatsApp na 795 14 94 795 14 94 Dios bendiciona bo. Bendiciona ta bo nomber, bendiciona ta bo nomber, oh Señor, oh Señor. Bendiciona ta bo nomber, bendiciona ta bo nomber, oh Señor, oh Señor. Bendiciona ta bo nomber, bendiciona ta bo nomber, oh Señor, oh Señor. Bendiciona ta bo nomber, bendiciona ta bo nomber, oh. Esaki ta e programa E Kaminda i e Bèrdat presentá pa Iglesia Pentekostes di Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.